Tini 4 April salmari haino hai tei khoroksa Tiprasa sikla Agartala o ekdom kirima sisa khlai Royal Enfield bike bai scooty darak sidak thutai accident wngma bai Tiprasa sikla a jagano yakumo yak bekreng dukhumani pwtapsa kalaijak. Ayang tei khaksa scooty chaloknai hinkai wanjik. Bobo haino jagani kutul maliya yak bai yakung dukhumani aroni bachai maliya. Direct kok sana thangkhe je accident wngnai khoroknwi Tiprasa bai wanjik belai markhe sak dukhumani kebo a jagani bachai maliya. Ekdom kirima sisa wngkha o accident. Tabuk o Tiprasa sikla bai wanjik bwrwi bahai khe accident wngkha abono kaham khe sukrubwi sana swkang norokno kaisa apps ni kok sanai. Team member rok bai Agartala o kaisa project ni samung complete khai nogo phiroklai tongphuru Chandrapur station gana ekdom borok kwbangma kuthumjak nukha. A bwkhe chwng hakchal tongtwtwi naharwi naimani a jora nukha chini Tiprasa sikla khoroksa se hao botok kwlaijak. Aboni logi eba bini gana tei khoroksa wanjik bwrwibo chirik kaptwi hao botok kwlaijak. Chwng hakchal tongtwtwi abo kahairokno nugwi ulo chini team member direct a incident wngma gana thangwi naikha kaham hamya swngwi saimanani. Yagulo chwng sawi mankha o Tiprasa sikla bini Royal Enfield bike bai Agartala ni nogo phirok tongmani, ayang tei khaksa wanjik bwrwibo scooty chalogwi Agartala thang tongmani. Phiyaba khoroknwino kisa bike speed o chalokjak wngma bai Chandrapur station gana sokpaikhe Royal Enfield bike tei scooty darak sidak thutaima bai je bike chaloknai Tiprasa tei khaksa scooty chaloknai wanjik borok a jagano bike sakani khitarjagwi sak yakung bukur kugwi ekdom dukhu manma bai khoroksa phano bachai maliya a jagani. Yagulo o chwlani dolrokbo phaikha na phainani tei a wanjik bwrwinobo nokni borok phai na phainani phaikha. A bagwi chwngbo yagulo hinkhai aroni kutulwi chini next project bagwi samungo lam rwlaikha. Paithago chini chikonsa koimung abono chwng abono sanai, tabuk tangwi jani aswk sal korya chini Tiprasarok accident wngmani mang nukjak tongkha. Saboba thwi, saboba sak dukhuman, mungsa phano buji maliya. A bagwi jotono koimung, please, bike tei gari rok chalok phano slow khai limit o tongwi chalok laidi. Tini o Tiprasa siklani accident wngmano nugwi ang le belaino kirikha. Aswk bike hilik Royal Enfield se khitarjagwi thangkha hinkhai wansuk sidi. O accident bwswk khe mar wngkha. Paithakni chini koimung abono tei kaisa o video no ani dara bai dol tei mwnaisong nai tongnai joto alert wngbai sidi, alert tongdi. Tini khwna ani sago eba nini sago keboni relatives ni sago phano abo twi hai kwlai mano. A bagwi nini sinijak kebo bike speed khe chaloknai tongkhe o video no borokno share khe rwdi, abono nugwi borok kisale kaham hamya wansugwi naithung. Hambai.